Good morning aolep. Lewōj iọkwe ilo juon jibboñ eṃṃan. Amen. Ren Deacon Belinda, maroñ ke wōnṃaanḷọk? Volunteer ilo aṃ rūtto ñan kōjeañ jibboñōn in rainin. Ilo ad jutak ippān doon, kautiej naan kein an Anij. Bok ta eo? Jeḷā ke bok ta eo kōjeañ pād ie? 2 jebta. Ñe jenaaj riit jān 2 Tessalonika 1 jebta. Jenaaj riit kiiō. Jān Paul im Sailas im Timote, ñan armej ro ilo eklejia eo ilo Tessalonika, ro rej an Anij Jemed im ad Irooj Jisōs Kraist. Anij Jemed im ad Irooj Jisōs Kraist en lewōj jouj im aenōṃṃan. Ro jeim im jatim, kōmij aikuj kaṃṃoolol Anij iien otemjej kōn koṃ. Ejiṃwe bwe kōmin kōṃṃane men in, kōnke ami tōmak eḷap an eddek, im ami iọkwe doon ej barāinwōt ḷapḷọk. Eñin unin am kōmmejāje kake koṃ ilo eklejia ko jet an Anij. Kōmij kōmmejāje ilo wāween ami wōnṃaanḷọk ilo kijenmej im tōmak ilo aolep men in eñtaan ko im jorrāān ko koṃij iooni. Men in ej kaṃool ke ejiṃwe an Anij ekajet, bwe ilo jeṃḷọkin men kein koṃ naaj ekkar ñan aelōñ eo an, eo koṃij eñtaan kake, bwe Anij enaaj kōṃṃan men eo ejiṃwe. Enaaj kaeñtaan ro rej kaeñtaan koṃ, im enaaj kōtḷọk koṃ jān ami eñtaan, im barāinwōt kōm. Enaaj kōṃṃane men in ilo iien eṇ Irooj Jisōs ej weaaktok jān lañ ippān enjeḷ ro an rekajoor, kōn urur in kijeek, bwe en kajeik ro rejaje Anij kab ro rej jab pokake naan eo eṃṃan kōn ad Irooj Jisōs. Naaj kōjepel er jān iṃaan mejān Irooj im jān aiboojoj in kajoor eo an eḷap. Innām kaje eo aer ej dien jepeepḷọk indeeo. Ñe ej itok ilo raan eṇ bwe en bōk aiboojoj jān aolep armej ro doon, im nōbar jān ro otemjej rej tōmak, koṃ naaj pād ippāer barāinwōt, bwe koṃ ar tōmak ñan naan ko kōm ar jiroñ koṃ. Eñin unin am jar kōn koṃ iien otemjej. Kōmij kajjitōk ippān adwōj Anij bwe en kōṃṃan bwe koṃwin mour ekkar ñan mour eo eṃōj kūr koṃ bwe koṃwin mour kake. Innām kōn kajoor eo an, en kaṃool aolepen kōṇaan ko ami kōn men ko reṃṃan, im kaṃōjḷọk ami jerbal in tōmak. Ilo wāween in, Āt eo etan ad Irooj Jisōs enaaj bōk aiboojoj jān koṃ, im koṃ jān e, kōn jouj eo an adwōj Anij im Irooj Jisōs Kraist. Amen. Jouj jen kaṃṃoolol Anij. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo jibboñōn rainin. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool aṃ itok im jerbal ippem, aṃ itok im tōl kōm ilo kajjojo iien Anij. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn juon jibboñ eṃṃan, kaṃṃoolol eok kōn juon raan eo aiboojoj Anij. Meñe kōmij jab lo eok Anij, ak kōmij lo men in kōṃanṃan kein aṃ Anij Irooj. Im kwaar kōṃanṃani. Eñin ej eḷtan peiṃ Anij Irooj, ej kakeememej kōm bwe ewōr juon Anij eo ear kōṃanṃan men otemjej im kōṃṃan bwe kōmin jab meḷọkḷọk eok Anij Irooj. Koṃṃool, koṃṃool Anij kōn kōto in eo me kwaar letok ñan kōm Anij ñan rainin. Kōmij mour Anij kōn jouj eo aṃ. Kōmij pād ijin kōn iọkwe eo aṃ Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij kōn family kein am. Kaṃṃoolol eok kōn ajri rein nejim. Kaṃṃoolol eok kōn ajri rein jibum. Kaṃṃoolol eok kōn aolep men otemjej Anij im kwōj kake ñan kōm. Kaṃṃoolol eok kōn aṃ kake ilo transportation. Kaṃṃoolol eok kōn aṃ kake juon bōro ioom Anij Irooj Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij kōn ta in kwōj kōṃṃane Anij. Kaṃṃoolol eok kōn rein im rej tōl kōm ilo King's Anij. Kaṃṃoolol eok kōn rikaki rein jined jemem Anij. Koṃṃool Anij kōn leadership in. Koṃṃool kōn aolep armej rein aṃ Anij, ro im rej kobaik ilo kajjojo prayer meeting kein im rej kōṃṃan ilo kajjojo jibboñ Anij. Irooj kōmij kaṃṃoolol eok Anij. Eñin men eo jinoin tata im kōmij aikuj in kar kōṃṃane ilo kajjojo raan Anij. Ilo am itok im ijjino im lewōj kaṃṃoolol ṃoktata ñan eok Anij. Ṃokta jān am kōṃṃane juon jerbal, ṃokta jān am kōṃṃane ta ko kōm naaj kōṃṃane ilo rainin, ejejjet im ej juon men eṃṃan Anij bwe kōmij itok ṃaan mejaṃ im kaṃṃoolol eok im kile am Kiiñ im kiiñ, Irooj im Irooj ṃoktata Anij Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij kōnke kwōj juon Anij eo ejouj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok bwe kwaar ba kwōban likūt kōm bwe kōmin make iaam Anij. Rainin kōmij lo bwe kōmij likio im pād ijin Anij kōn jouj eo aṃ Irooj. Anij kwōḷap jān men kein Anij Irooj, kōmij itok im lewōj ñan eok Anij. Anij aolep men ko me kōmij jab maroñe Anij, kwōmaroñe Anij. Irooj eḷapḷọk jān men in aikuj kein kōmij itok Anij, kōmij itok kōnke kōmij kōṇaan kautiej eok Anij. Kōmij itok kōnke kōmij kōṇaan kaṃṃoolol eok Anij. Ejabwe am kaṃṃoolol eok Anij, ejjeḷọk juon men in kōmin lewōj ñan eok Anij. Kōnke men kein otemjej Anij raar baj aṃ wōt Anij. Juon wōt men kōm jeḷā Anij ilo am itok ilo jibboñin rainin im kile eok im kaṃṃoolol eok Anij Irooj. Koṃṃool, koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Jisōs kōmij kaṃṃoolol eok aṃ kar rūtto ioon rebwe 2000 iiō ko remootḷọk Anij. Rainin kōmij lo am roḷọk ilo jabdewōt wāween ko me raar lukwōj kōm Anij. Rainin kōmij ri-anemkwōj Anij kōnke kwaar maroñ in bōk aolep eddo ko am Anij Irooj. Anij kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij āinwōt jet ri-ṃuri ñan eok Anij ilo jibboñin rainin. Irooj kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Jetōb Kwōjarjar koṃṃool. Ilo ad wōnṃaanḷọk im jar kōn ṃadṃōd, jitōñḷọk rear, rālik, eañ, rak, bwe Anij en kwaḷọk armej ro an Kiiñ. Aiseia 43:5, kwōn jab lōḷñọñ bwe ña ij pād ippemi. Amen. Tikōn Kimel, Timel tok im tōl kōjeañ. Ṃaan ilo aṃ kajitḷọk peiṃ ñan north. Hallelujah. Irooj, jepepejḷọk kōmij itok iṃaan mejaṃ Irooj Anij im kajitḷọk peiṃ Irooj Anij ñan north. Kōmij jar kōn community kein ilo ioon north Irooj Anij, kajjojo bukwōn kein Irooj Anij, family kein Irooj Anij ilo ioon north Irooj Anij, kōmij jar kōn lọmọọr. Bwe lọmọọr en bōk jikin Irooj Anij, kōmij jar bwe Jetōb Kwōjarjar en kōnono ilo būruon rein im rej kapen būrueir Irooj Anij, kōmij jar kōn drug Irooj Anij, bwe kwōn bōkḷọk jān er Irooj Anij, ak kōmij jar bwe naan eo ren mour kake Irooj Anij. Kōṃṃan bwe ren jab pilo kōn eok Irooj Anij, kōpeḷḷọk mejeir ilo aer jab lo eok Irooj Anij, kōmij jar bwe kwōn kakajoor kōm, kaperan kōm Irooj Anij. O Jisōs, jouj Irooj Anij, kōmij jar bwe kwōn kōjerbal kōm Irooj Anij ñan am tōpar armej rein aṃ Irooj Anij. Family kein kajjojo Irooj Anij im friend rein am wōj Irooj Anij ilo ioon north. Kōmij jar ilo jibboñin rainin Irooj Anij bwe kwōn lọmọọren er Irooj Anij ilo aer pād ilo kapijuknen barāinwōt ilo kāpoon iaḷ ko im barāinwōt rein im rej pād ilo jikin jerbal. Kōmij jar kōn kōjparok eo aṃ ioon family kein kajjojo ilo jibboñin rainin. Irooj Jisōs koṃṃool. Irooj kōmij jar im kajjeḷọk peiṃ ñan south Irooj Anij. Kōmij jar im kajjitōk kōn south ilo jibboñin rainin. Kajjojo ajri rein nejim im jiroñ im likao rein im rej luuji waan mour kein aer. Kōmij jar bwe kwōn bōktok er im kōjerbal er Irooj Anij. Kōmij jar kōn drug Irooj Anij. Kōmij jar kōn chain kein im rej lukwōj er Irooj Anij bwe kwōn kōrọọlḷọk chain kein jān er Irooj Anij. Barāinwōt ri-piwaḷ kein im rej kapijak mejeir. Kōmij jar Irooj Anij bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj ioon rein im rej luuji waan mour kein aer Irooj Anij. Kōmij jar ñan family ñan lọmọọr ilo jibboñin rainin bwe kwōnaaj bōktok er ñan lọmọọr. Kōmij jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ ioon elōñ kajjojo family. Kōjparok eo aṃ barāinwōt bwe kwōn pād ippāer Irooj Anij. Kwōj Anij in yokwe, kwōj Anij in jouj, kwōj Anij in kōjparok. Kōmij claim ilo etaṃ Jisōs, ilo etaṃ Jisōs bwe kwōnaaj kōjparok er Irooj Anij. Koṃṃool. Irooj kōmij jar im kajjeḷọk peiṃ ñan east Irooj Anij ilo jibboñin rainin. Kōmij jar kōn life group Irooj Anij bwe kwōn letok ñan kōm life group Irooj Anij. Jen letok jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt ñan kōm Irooj Anij ñan am wōj tok im kwaḷọk ñan family kein Irooj Anij im rej kōṇaan bwe naan eo aṃ en deḷọñ ilo kapijuknen. Kōṃṃan bwe naan eo en jab bōjrak Irooj Anij, ak kōmij jar kōn project kein Irooj kajjojo ilo community kein ilo ioon east ilo jibboñin rainin. Kōmij claim 100 life group ñan kōm kajjojo family ilo jibboñin rainin bwe kwōnaaj letok ñan kōm. Kōmij jar kōn jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt eo aṃ ioom wōj Irooj Anij. Koṃṃool. Irooj kōmij jar im kajjeḷọk peiṃ ñan west. Kōmij jar kōn kajjojo Armej rein ilo West Irooj Anij im jikin jerbal kein Irooj Anij im wa kein rej etal ilo iaḷ kein Irooj Anij. Kōmij jar kōn kōjparok ilo jibboñōn in rainin. Kōmij jar kōn elōñ kajjojo family ñan lọmọọr. Kōmij jar Irooj Anij im claim-i family kein im rej kōṇaan bwe ren roñ kōn naan eo aṃ. Kōṃṃan bwe kōmin tōpar er Irooj Anij. Kōṃṃan bwe kwōn bōktok er ñan iien service kein ilo kajjojo Sunday otemjej im Wednesday otemjej. Kajjojo service kein im rej kōṃṃan ilo weekly otemjej Irooj Anij, kōmij jar bwe kwōnaaj bōktok er Irooj Anij im jibwetok er ñan lọmọọr Irooj Anij. Kōmij jar bwe lọmọọr en bōk jikin ilo ioon West ilo jibboñōn in rainin. Kōmij jar kōn kajoor in peran eo aṃ iuṃwin Irooj Anij. Kōṃṃan bwe kōmin visit-i armej rein ilo ioon North Irooj Anij, koṃṃool. I mean, ilo ioon West Irooj Anij, koṃṃool. Kōmij claim-i Northwest Arkansas ilo jibboñōn in rainin. Ilo etaṃ Jisōs, ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Jen wōnṃaan jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo iien kabuñ kein Jerbal 2 im 1. Ke ej jejjet raan in Pentekost, ro ri tōmak otemjej raar koba ippān doon ilo juon jikin. Im eṃōkaj an juon ainikien jān lañ, āinwōt ainikien ko reḷḷap, buñ, im kobrak aolepen ṃweo raar jijet ie. Innām raar lo juon men āinwōt lo ko ruru rej weaaktok im jok ioer kajjojo. Im er otemjej raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im jino aer kōnnaan kōn elōñ kain kajin āinwōt an Jetōb kōmaroñ er. Amen. Ren tikōn Belinda, itok im tōl kōjeañ. Ṃaan wōnṃaanḷọk im jar ijo kwōj pād ie. Jar kōn service kein ad. Kōmij kautiej eok im kaṃṃoolol eok ilo jibboñōn in rainin Jetōb Kwōjarjar. Kōmij itok Irooj iṃaan mejaṃ kajjitōk bwe kwōn jipañ kōm Irooj ilo jibboñōn kein otemjej. Kōmij itok, kōmij kajjitōk im kōmij expect e Jetōb Kwōjarjar eo aṃ bwe enaaj kobrak būruōm Irooj Anij. Kōṃṃan bwe kōmin itok ilo am būruon kwōle Irooj Anij kōn eok. Kaanemkwōj kōm ilo jibboñōn kein otemjej. Kōmij itok im kappukot aiboojoj eo aṃ Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj Jisōs kōn ta kein kwōpojak in kōṃṃani. Koṃṃool, kōmij lewōj iien service kein kajjojo ilo weekly service kein Irooj Anij. Kōmij lewōj iien service kein ilo Wōnje otemjej. Kōmij kajjitōk bwe Jetōb Kwōjarjar kwōn itok im lotok kōm ilo iien eo kōm naaj juur ṃaan kōjām in, kwōnaaj kobrak kōm Irooj Anij kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Kōṃṃan bwe kōmin anemkwōj ilo am itok im kappukot ta eo Irooj Anij me kōmij aikuji Irooj Anij ej kwe. Kōmij kajjitōk bwe kwōn tōl kōm ilo am itok ilo iien service kein. Kōṃṃan bwe kōmin flow ilowaan Jetōb Kwōjarjar eo aṃ, flow Irooj ilowaan music, kōṃṃani music kein Irooj Anij. Kōmij kajjitōk bwe kwōn kobrak būruōm. Jetōb Kwōjarjar, eḷaññe kwō jab pād ippām kōm ban maroñ in kōṃṃan jabdewōt ta ko me kōmij aikuj in kōṃṃani ñan kaṃōṇōṇō būruōm Anij. Kōmij kajjitōk bwe kwōn lotok kōm ilo Sunday otemjej. Kōṃṃan bwe rein me renaaj kobatok im rej jañin experience e Jetōb eo aṃ, kwōnaaj kobrak būrueir. Kwōnaaj kōṃakūt būruon kajjojo Irooj armej rein im renaaj itok. Ippān ajri jidik rein im youth rein Irooj Anij. Kōmij kajjitōk bwe kwōn eṃṃakūt ilo iien life group ko, ilo iien ministry service ko Irooj Anij, kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Jetōb Kwōjarjar, kōmij kajjitōk bwe kwōn lotok kōm ilo iien kein, ilo kajjojo wiik otemjej Irooj, raan otemjej. Eñin ej kajjitōk eo am, jar eo am ilo jibboñōn in rainin. Jetōb Kwōjarjar bwe kwōn lotok kōm, kobrak kōm ilo iien ko kōmij itok im kappukot eok. Kōmij kautiej eok im kaṃṃoolol eok. Kōmij jar ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen. Jen wōnṃaanḷọk jar kōn financial kein an King, 3,500,000 ilo monthly ñan Maui, barāinwōt financial in an Dallas, 30,000 monthly ñan Springdale, 15,000 ñan Fayetteville, 30,000 ñan kadiwōjḷọk kein ñan FIC, ñan rein im rej diwōjḷọk, 20,000 ñan financial in ñan Enid. Goal ko kajjojo an ministry kein kajjojo ilo extension kein. Matu 6:11, letok ñan kōm kijem rainin, Exodus 6:16, im Irooj ear ba ñan Moses, ke inaaj kōṃṃan bwe ṃōñā en wōtlọk jān lañ ñan koṃ otemjej. Ilo kajjojo raan armej ro ren diwōj jān eṃ nuknuk ko im aenbōkan wōt aer ṃōñā ilo juon raan. Ilo wāween in naaj maroñ in mālejjoñer im lale eḷaññe renaaj ḷoore naan in jiroñ ko aō. Amen. Eḷaññe ewōr aṃ financial, claim e financial aṃ, kajjitōk bwe Anij en barāinwōt jipañ kōj ilo financial ko ad personally. Kōrā in rej pino wōnṃaanḷọk im tōl kōj. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, koṃṃool. Kwō Jehovah Jireh, kwōj Anij in kake ñan kōm. Kajjojo raan kōmij mour, kōmij lo aṃ letok ñan kōm ta ko kōmij aikuji ekkar ñan ankilaam. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn aolepen family kein. Lewōj daily bread eo an rainin bwe kwōnaaj kake ilo kapijuknen ko aer, raise im promotion ilo jikin jerbal rein im rej tiljek ilo aer leḷọk ilo kajjojo iien tithe and offering, daily seed im men in leḷọk ko jet. Kōmij claim i jeraaṃṃan eo aṃ ilo jibboñōn rainin bwe kwōn kōṃṃan bwe en peḷḷọk kōjām, favor eo aṃ enaaj kapooḷ er im kōṃṃan bwe ijoko rej ilọk ie ḷọk kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōmij jar Irooj bwe kwōn kōjeraaṃṃan kajjojo family kein. Lewōj finance in an Kings Irooj ilo jibboñōn rainin, 3.5 million, bwe kwōnaaj kake ilo kajjojo allōñ im kōṃṃan bwe en pay off aolepen ta kein rej aikuj in bōk jikier im kōḷḷā. Kōmij jar Irooj im kaṃṃoolol eok kōn juon jikin eo kōm maroñ in itok im meḷeḷe kōn jeraaṃṃan. Kōṃṃan bwe kōmin ṃweiie Irooj kōn ta ko kwōj kōnono kaki. Kōmin own Irooj ta ko Irooj kwōj ba kōmin ownership kaki Irooj. Kōmij claim i finance in Irooj bwe kwōn kōṃṃan bwe en pay off aolepen ta kein rej aikuj in bōk jikier. Aolepen extension kein an ri-Ṃajeḷ kajjojo location, extension kein an Kings ilo worldwide, kōmij jar Irooj bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj, letok ñan kōm Irooj idea bwe kōmin jeḷā ta ko kōmin kōṃṃani ñan kōṃṃan bwe en wōrḷọk ilo kajjojo iien, kōmin maroñ in jeḷā pukot ta eo en bōk jikin bwe en maroñ in pay off aolepen ṃōn jar kein bwe kōmin own i Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo Springdale in. Kōmij lewōj aolepen project kein, kōmij jar Irooj bwe kwōnaaj kake aolepen finance aikuj kein. Kajjojo building kein ilo Ponca City, ilo Clarksville, ilo kajjojo jikin kein Irooj, ilo Cleburne, Enid, im ilo Pocahontas Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo aṃ letok ñan kōm Irooj. Kōmij jar Irooj bwe kwōn letok idea. Kōmij jar kōn ajri rein nejim bwe ilo aṃ plant seed eo aer, kwōnaaj kōṃṃan bwe ren jeraaṃṃan. Raise up businessmen and businesswomen. Kōṃṃan bwe kōmin jeḷā ta ko kōmin kōṃṃani reiṃaanḷọk. Letok ñan kōm jeḷāḷọkjeṇ eo aṃ ñan jeḷā ta ko kōmin kōṃṃani. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Rein im rej leḷọk ilo online, kwōnaaj kōjeraaṃṃan er ilo live service kein aṃ. Rein im rej jañin jino leḷọk, kwōnaaj convict e būrueir. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo aṃ letok ñan kōm anemkwōj ilo leḷọk Irooj. Men in letok in Irooj kwōj letok ñan kōm bwe kōmin jet armej ro rej plant seed ilo kajjojo iien am itok iṃaan mejaṃ. Koṃṃool kōn aṃ letok kobban peiṃ Irooj bwe en wōr Irooj ilo jabdewōt iien. Kōmij deḷọñtok Irooj im kautiej eok im kaṃṃoolol eok. Kōmij nōbar eok im kautiej eok ilo etan Jisōs. Amen. Jen wōnṃaanḷọk im jar, continue quota vision in ad. 1,200 ilo kajjojo jikin. Im 120,000 armej ñan lọmọọr vision in an ri-Ṃajeḷ, 500 ilo campus, jar kōn 30,000 armej renaaj erom ri-kaḷoor. Im 700 life group. Jabōn Kōnnaan 29 im 18, eḷaññe ejjeḷọk naan in katak jān Irooj ilo juon jikin, innām eṃōkaj an armej ro ie jebwābwe. Eṃōṇōṇō armej eo ej kōjparok kien ko an Anij. Amen. Ṃaanjoj jen kajjitōk pein ñan vision in an Irooj. Kōmij jar ilo am continue jar kōn vision in aṃ Anij eo kwaar likūt būruon rikaki in jemem Anij Irooj, Doctor Jemerañ Pastor Colin Anij. Kōmij jar kōn 1,200 Anij campus ko renaaj pojak in jutak Anij Irooj. Kōmij continue jar kōn rein im rej diwōjḷọk, continue ilo aer diwōjḷọk Anij im ro im raar diwōj ṃaḷ Anij Irooj, ij jar bwe kwōn continue barāinwōt kōjeraaṃṃan er. Irooj kōmij jar kōn 120,000 armej ro im rej itok Anij Irooj ñan lọmọọr Anij Irooj Jisōs. Kōmij jar im claim i nōṃba kein Anij Irooj ilo aṃ tōmak Irooj ilo aṃ bōktok armej rein bwe ren maroñ in experience kajoor eo aṃ Anij Irooj, ilo aṃ tōmak kōn armej Irooj kajoor im un eo aṃ Anij ñan mour kein aer. Irooj kōmij barāinwōt jar kōn vision in an ri-Ṃajeḷ Anij, 500 Anij. Kōmij jar kōn 5,500 ilo campus ko Anij Irooj. Kōmij jar kōn rikaki rein im rej pojak in diwōjḷọk Anij, kwōn kōjeraaṃṃan er, kake ñan er Anij, family kein aer Anij, ilo aer diwōjḷọk im sacrifice er Anij Irooj, ij jar bwe kwōn kōpooje iaḷ kein aer. Ro im raar diwōj ṃaan Anij, kwōn continue im kōjeraaṃṃan er ilo aer kate er Anij Irooj Jisōs. Kōmij jar im barāinwōt claim 30,000 armej Irooj bwe ren tok ñan lọmọọr Anij Irooj. Ilo aṃ bōktok armej rein bwe ren maroñ in eñjake kajoor aṃ im ren lo un eo aṃ Irooj ilo mour kein aer im ren barāinwōt lo kajoor ilo aṃ kōjerbal er Anij Irooj. Kōmij jar kōn vision in aṃ Anij. Irooj kōmij jar Irooj kōn ta eo plan, idea, kōttōpar, eḷaptata finance Irooj ilo am jipañ diwōjḷọk kein Anij Irooj Jisōs. Kajjojo rikaki rein ilo aer willing ñan diwōjḷọk Anij Irooj im ro im rej barāinwōt kōṇaan diwōjḷọk Irooj kōmij jar bwe kwōn kōpooj iaḷ kein aer Anij Irooj bwe kwōn tōl er Anij. Jetōb Kwōjarjar kwōn pād ippān aolep rein im rej bōk kuṇaer ilo field in Anij. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Amen. Jenaaj wōnṃaantok im jar kōn building project. Continue jar, ijeḷā ke ewōr aṃ plan ilo ministry eo aṃ. Jar bwe Anij en tōl kōj ilo plan ko ad. Sam 127, eḷaññe Irooj ej jab kalōk ṃweo, innām ejjeḷọk tokjān jerbal an ro rej ekkal. Amen. Jeḷā ke elōñ jikin ko im jej tōmak kake, jar bwe Anij en letok ñan extension ko im rej aikuj jikin aer jar. Building kein ejjab ñan kōj wōt Kings, ak ñan ad tōpar jukjukin pād kein. Im jar kōn barāinwōt ro im rej aikuj aer project im Anij en tōl er, im Anij en jipañ kōj ilo ta ko jej aikuji. Amen. Wōnṃaantok ñan ijin ṃaan, jouj im represent e aolep extension ko im rej aikuj aer jikin jar. Jeḷā jet iaan area ko im lukkuun pen tōpar ej building. Jar bwe Anij en jipañ kōj ilo building kein. Kōrā in tikōn Christian, kwōmaroñ ke tōl kōj jar kōn building project? Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jibboñin rainin. Irooj, ña ij lewōj building project. Ña ij jar Irooj Anij bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Jetōb Kwōjarjar kwōj unin men otemjej. Ña ij lewōj aolep kajjojo building project. Lewōj Springdale Irooj Anij. Ña ij jar Irooj Anij im lewōj aolepen kajjojo extension Irooj Anij. Jar kōn building project Irooj Anij. Jetōb Kwōjarjar kwe kwōj unin men otemjej. Ña ij lewōj aolepen kajjojo rein im rej jutak iṃaan kōn building project Irooj Anij. Ro im rej kōṇaan bwe en own ijoko jikier Irooj Anij, ña ij lewōj Casey jabdewōt jikin ko rej pād ie Irooj Anij. Ña ij jar Irooj Anij im bar lewōj building project ilo jibboñin rainin. Ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen. Jenaaj wōnṃaantok im jar. Ṃokta jān ad itok ñan aikuj kein ad, ṃōṇōṇō ke jen wōnṃaantok im represent e kotak conference in ad, ej juon responsible elukkuun ḷap. Jar kōn rikaki rein jinen im jemed ilo aer host e conference in. Jar kōn mālōtlōt, jeḷāḷọkjeṇ an Anij ioon rikaki rein im aolepen case rein im renaaj itok im katakin kōj jān naan ko an. Wōnṃaanḷọk im represent e ministry eo kwōj pād ie, ta ko jej bōk kuṇaad. Amen. Jen bar conference in an eṃṃaan, conference in an youth, kōrā. Jar kōn financial. Amen. Rikaki jen itok im tōl kōjeañ. Tōl kōjeañ ilo aolepen ta kein. Wōnṃaanḷọk jar kōn ijo kwōj pād ie. Jen jar. Kōmij nōbar eok, kōmij kaṃṃoolol eok, koṃṃool kōn juon jibboñin raan eṃṃan Irooj Anij. Irooj Anij, kōmij itok iṃaan mejaṃ ilo jibboñin rainin im lewōj conference in ej pojak in bōk jikin Irooj Anij. Irooj, ña ij jar im ajewōj Doctor Morocco family Irooj Anij ilo aer itok im kaketak kōm im encourage kōm kōn ānbwin in aṃ Irooj Anij. Irooj, ña ij lewōj Pastor Dan im Pastor Pete ilo aer host iien in Irooj Anij. Jar kōn jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt eo aṃ Irooj Anij ioerro. Eḷaptata ña ij jar kōn core team in aerro ilo aerro jutak ilikierro kōn ta in ej pojak in bōk jikin Irooj Anij. Ña ij jar kōn aolepen ministry kein Irooj Anij, bwe Irooj Anij kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Jar kōn rein me rej pojak in kātok Irooj Anij, kwōnaaj kake ilo ticket, kwōnaaj barāinwōt kake ilo finance Irooj Anij. Irooj, rein rej pojak in drive, ña ij jar bwe Irooj Anij kwōn kōttoḷọk aolep jorrāān jān ṃaan tulik tuṃaan, kōjaan wa kein waam ilo am naaj pojak in drive Irooj Anij. Irooj Anij kwōnaaj kōttoḷọk aolep accident im incident jān ṃaan iaḷ kein am. Irooj, koṃṃool kōn aolepen ministry kein Irooj Anij. Ña ij jar im ajewōj finance eo an conference in Irooj Anij bwe en pay off. Irooj, koṃṃool kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Ña ij jar Irooj Anij ilo jibboñōn rainin im lewōj aolepen jikin kōmij pojak in kōjerbali. Ña ij jar kōn safety eo am tulik im tulowa Irooj Anij. Irooj kwōn kattoḷọk aolep jerbal ko an tepiḷ im rejjab jān kwe Irooj Anij. Ña ij jar Irooj Anij bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo iien in. Kake ilo jabdewōt wāween Irooj Anij. Kōmij nōbar eok im kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in ej pojak in bōk jikin. Ilo etaṃ Jisōs koṃṃool. Amen. Kajjitōk ḷọk peiṃ ñan Jatōn Elik ilo ad continue jar kōn rikaki rein jinen jemed, rein im rej tōl kōj ilo Kiiñ. Doctor Jemrak im Pastor Colin, president in ad, Pastor Judge im family in an, jar bwe Anij en tōl rein im rej tōl kōj ilo Kiiñ. Rom 8:33, wōn enaaj liaakḷọk ro Anij ear kāālōt er, Anij make ej kwaḷọk bwe ejjeḷọk ruōer. Sam 91:11, Anij enaaj likūt enjeḷ ro an bwe ren lale eok im kōjparok eok ijoko kwōj ilọk ieḷọk. Amen. Kōrā in tikōn Mina, kwōmaroñ ke itok im tōl kōj jar kōn aolepen rikaki rein? Ekwe kōjeañ wōnṃaanḷọk im jar. Irooj kōmij jar, kaṃṃoolol eok, continue ilo aṃ kotak rikaki rein jinen jemem, kaṃṃoolol eok kōn Doctor Jemrak im Pastor Colin. Anij koṃṃool kōn rikaki rein jinen jemem Anij. Koṃṃool ilo aṃ kar kōjenolọk er bwe ren tōl kōm ilo Kiiñ Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo aer kate er ilo field in Anij. Meñe jen kar erro jinoin Anij, rainin kōmij lo an lōñ ro rej involve, lōñ ro im rej lo jikier Anij kōn ruo ro raar lukkuun kate er Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn president in am, kaṃṃoolol eok kōn Pastor Judge im family in an. Irooj ij jar Irooj bwe kwōn tōl er ilo aer tōl kōm Anij. Leḷọk ñan er mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ. Tōl eo aṃ Anij Irooj ij jar kōn plan, idea, kōttōpar ko aṃ ioer Anij. Jabdewōt ta ko rej pād ilo calendar kein aer Anij Irooj ij jar bwe kwōn jipañ er ilo jibboñōn rainin. Anij kōmij barāinwōt kotak rikaki rein jinen jemem Anij, Pastor Dustin im Pastor Pete, continue ilo aṃ pād ippāerro Anij, kakajoor ānbwinnier ilo aer travel Anij, ilo aerro pād ilo Dallas Anij. Irooj ij jar bwe kwōn kōjparok er Anij. Ajoj ajri rein, ajoj family kein aerro, ajoj Yoko im ajri rein nejier, ajoj Emiko im family in an, Patchen im family in an, Minister Kyle im family in an, kōrā in rikaki Joe im family in an. Irooj ij jar Irooj kōn family kein an. Ajoj ḷōḷḷap in jemāerro, continue ilo aṃ kakajoor ānbwinnin ijo ej pād ie Anij Irooj. Uñūri ijo ej pād ie. Ḷōḷḷap in jineerro ilo an pād ettoḷọk jān er Anij Irooj, continue ilo aṃ ōror im kattoḷọk nañinmej pād ippān family kein aer Anij Irooj. Ij jar kōn family kein an rikaki rein jinem jemem, rein rej tōl kōm Anij. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Irooj koṃṃool wōt, amen. Jemaroñ wōnṃaantok ñan ijin ṃaan. Wōnṃaantok aolep, jibwe pein armej eo turuṃ. Ṃokta jān ad itok ñan aikuj eṃṃan ke jen kotak rein im rej nañinmej ilo jibboñōn rainin. Irooj kōmij continue jar, ajoj kōrā in rikaki Nerti, continue ilo aṃ uñūri, kōmij lo good result Anij ilo an jino an kōṃṃakūtkūt ānbwinnin Anij. Irooj koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane Anij. Koṃṃool kōn favor aṃ ioon rein im kwōj continue im uñūri ri ijoko rej pād ie. Minister Menaje, continue ilo aṃ kakajoor ānbwinnin Anij. Ta ko me taktō ro raar jiroñ er Anij, limit ko rej leḷọk ñan er Anij, ejjeḷọk limit ñan eok Anij. Irooj kwaar kōṃanṃan ānbwin kein Anij im aolep decision im aolep men otemjej rej itok jān kwe Anij. Ilo am tōmak ilo būruōm Anij ke kwōj juon am Anij in kemour Anij. Anij, men ko me kōmij jab maroñe, Devid ear kwaḷọk jar in Anij bwe kōmij kūr ñan Anij eo am, Anij eo me emaroñ men otemjej im armej rej jab maroñe, kōmij kūr ñan eok ilo jibboñōn rainin. Rein im rej pād ijin ṃaan Anij, ro im rej itok kōn nañinmej, Irooj ij jar bwe ilo jikin im minit in Anij kwōnaaj kwaḷọk aiboojoj aṃ ilo kemour ilo am tōmak ilo būruōm Anij ke kwōj juon am Anij in kemour Anij. Ejjeḷọk juon ri kemour in kōm jeḷā kake Anij, ej kwe wōt Anij. Ejja Anij eo ear kaloḷọk jān ro raar pilo, ejja Anij eo ear kajutakḷọk ro raar jaje, Anij eo ear kemour ro raar mej ñan mour Anij. Ejja Anij in kōmij kūr ñan ilo jibboñōn rainin, kōmij kūr ñan Anij eo an north, south, east, west Anij bwe kwōn bōk jikiṃ. Ri pitōk 39, kwōn kwaḷọk aiboojoj aṃ ilo aṃ kemour rein rej nañinmej Anij. Kōmij jar ilo etaṃ Jisōs bwe kwōn kōrọọl aolep jabdewōt okor in nañinmej jān ānbwinin kein ilo jibboñōn rainin. Release ilo etaṃ Jisōs. Koṃṃool wōt. Amen. Eo, kajjitōk ippān armej ṇe turuṃ. Ba ta eo kwōnaaj bwe ñan jar kake. Amen. Lale ḷọk kōrā in rikaki Pina itok im tōl kōj jar kōn aikuj kein ad. Kōṃṃan, jar ijo kwōj pād. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn rein im raar kobatok ilo jibboñōn rainin, rein im rej tune in ilo live. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn opportunity in, Irooj. Lewōj aikuj kein am. Kōmij jab maroñ, Irooj, āinwōt jet armej.